Раҫҫейре иккӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакансем патшалӑхӑн хушма пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн хваттер туяннӑ е ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ чухне вӗсене ҫӑмӑл кредит параҫҫӗ. Унӑн хушма парӑмӗ ҫулталӑкра 6%-ран ытла пулмалла мар. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пашнинсем иккӗмӗш ача ҫуралсан пурӑнмалли кӗтесе пысӑклатма шутланӑ. Правительство йышӑнӑвӗ шӑпах ҫӑмӑллӑхлӑ 6 процентлӑ ипотека илме пулӑшнӑ. Хӑйсем килӗштерекен Радужный микрорайонта хваттер туянма май килнишӗн савӑннӑ вӗсем. Благодаря страхованию жизни. Ипотекӑна 6 процентран 5-ке таран чакартӑмӑр эпир. Пурнӑҫа страхланипе ҫыхӑннӑ ку. Пулӑшу ҫамрӑк ҫемьесемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑмӑллӑхпа ипотека вӗҫленичченех усӑ курма май пур. Банком ВТБ в апреле этого года принято решение. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн ВТБ кӑҫал ака уйӑхӗн 6 процентлӑ ипотекӑна 5-е ҫитерчӗ. Хваттер хакӗн 20 процентне малтанах тӳлемелле. Ӑна 30 ҫуллӑха параҫҫӗ. Унӑн шутне ҫамрӑк ҫемье сертификат е амӑш капиталне кӗртме май пур. Ҫӗнӗлӗх ачаллӑ ҫемьесене ҫеҫ мар, строительство тытӑмне те пулӑшу кӳрет. Унпа ҫӗнӗ ҫуртри хваттерсене те туянма май пур. Строительство организацийӗсенчен те нумай килет. Отделфинстрой компани, сӑмахран, ҫӗнӗ хваттер туянакансен тӑкакӗн пӗр пайне хӑй ҫине илет. Застройщик за счет собственных средств субсидирует. Отделфинстрой компани ӗҫченӗ 12 строительство компанийӗ ипотекӑн 2 процентне саплаштарма субсиди парать. Чи кирли хваттер хакӗн 30 процентне тӳлеме хатӗр пулмалла. Пурӑнмалли кӗтесе тин ҫеҫ хӑпартма тытӑннӑ ҫуртра та, хатӗрринче те туянма май пур. Ипотека процентне чакарни чылай ыйтӑва татса парать. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракансем йышлансах пыраҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре кӑҫал 670 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута каймалла. Ҫапла майпа чылай ҫамрӑк ҫемье те ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.